mamy widok Tortosy z ruin zamku. Mogą Państwo zobaczyć, jak wygląda miasteczko Tortosa. Zaraz obejdziemy z drugiej strony. Tak. Tu jakieś stare armaty. Jest tego tutaj. Stąd chwycimy trochę lepiej. Tu w dole jest katedra. Tak ona wygląda z góry. O, właśnie tłuką dzwonami. Górze piękne, do oddali piękne góry. Może jeszcze raz z powrotem.